En esta meditación vamos a observar la naturaleza del ser, de lo que llamamos nosotros mismos. La naturaleza de esto que llamamos yo. Tenemos claro cómo abordar esto. Que la pregunta espiritual, la indagación espiritual, es una realidad para ayudar a dirigir la atención, para dirigir la conciencia en una dirección particular, para iluminar algo. Esa es la naturaleza y la razón de la pregunta espiritual. Por eso debemos dejar de buscar respuestas rápidas. Cuando entramos directamente en estos que llamamos yo, cuando iluminamos directamente nuestro interior, para descubrir cuál es la naturaleza de este yo, de uno mismo. Es fácil encontrar un pensamiento, es fácil sentir una emoción, es fácil encontrar la punta del pie o la palma de la mano, si alguien te pregunta dónde están. En esta meditación estamos buscándonos a nosotros mismos y estamos mirando hacia adentro. Entonces la atención se dirige al interior. ¿Dónde está esto llamado ser, este yo? De seguro no es simplemente un pensamiento o una emoción. De seguro uno no es simplemente un cuerpo. Porque siempre hay algo más primario. Siempre está lo que se está viendo, el pensamiento, aquello que está sintiendo la emoción. Está lo que es consciente del cuerpo. Así que la atención se dirige hacia adentro. ¿Qué es eso que nota un pensamiento? ¿Qué es eso que siente una emoción? ¿Qué es lo que es consciente de un cuerpo? ¿Qué es esto que llamamos mí, yo mismo, llamado yo? Y a medida que dirigimos la atención hacia el interior,
encontramos algo inesperado, que mientras más buscamos nuestra naturaleza esencial, mientras más nos buscamos a nosotros mismos, menos nos encontramos. Cuando miras hacia adentro, ¿qué soy yo realmente? De verdad, sin recurrir a explicaciones pasadas, a teorías o dogmas, sino en la propia experiencia actual. ¿Dónde está este yo? Y mientras haces esto, en realidad lo único que encontramos es más silencio. Este ser esquivo parece no aparecer nunca. Mientras más nos buscamos, menos encontramos de él. En cambio, parecemos chocar con un misterio inefable, un silencio, un vacío. Y aún así, ¿qué es lo que nota ese vacío en silencio? ¿Qué es lo que es consciente? ¿Podemos encontrar a un alguien? ¿Podemos encontrar algo? Al mirar desde nuestra propia experiencia, seguimos sin ubicar a este dueño de la atención, a este dueño de la conciencia, a este yo, a mí mismo. En esta búsqueda, nuestra definición completa de nosotros mismos es cuestionada sin palabras. Toda esta definición de nosotros mismos, como sea que la definamos, debe ser cuestionada porque cuando la buscamos, no la encontramos. Hemos asumido que somos algo y alguien. Pero la meditación es la oportunidad de mirar a ti mismo, dentro de ti mismo, y descubrir si es verdad. ¿Hay alguien ahí?
Al mirar hacia adentro te enfrentas a un misterio. No puedes encontrarte y sin embargo, lo que sea que seas, obviamente estás aquí. Obviamente estás consciente. Esto confunde a la mente, porque la mente solo piensa en términos de que tú eres una cosa, de que tú eres alguien. Puedes que notes que es muy difícil para tu mente pensar en términos de que tú, de que el ser sea algo distinto a una cosa, algo o alguien. Esto es muy difícil para la mente. Pero al mirar de esta manera, nuestra noción del ser puede empezar a transformarse, porque empiezas a ver por ti mismo. Lo que eres no es un alguien, no es una cosa, no se puede encontrar. Entonces, ¿qué hay en la ausencia de ese alguien? ¿Qué es lo que hay en la ausencia de algo? Esto que nota la ausencia del ser, esta conciencia que nota la falta total de una entidad, es la oportunidad para abrirte a lo que es más allá de un pensamiento. Quizás no es una cosa para nada, ni un alguien absoluto. No se puede encontrar. Así que tal vez, solo tal vez, nunca fuiste un alguien o un algo. Quizás no se puede encontrar porque no existe. Entonces, toda tu definición de ti mismo queda en duda. ¿Qué podría ser entonces esto llamado yo?
Entonces esta pregunta, esta investigación, te lleva al punto final, al lugar donde no hay entidad, donde no hay alguien. A ese lugar donde lo que quieres, donde lo que eres ciertamente es lo que sepas o no, entiendas lo que es el ser o no, simplemente es. No es una cosa, no es un alguien, es la ausencia de alguien, la ausencia de cosas, la ausencia total de definiciones. Esta meditación te lleva a la ausencia de definiciones. Y ahí hay una invitación a simplemente descansar ahí, a detenerse ahí mismo. No a pensarlo, no a definirlo, sino a detenerse en ese lugar donde no hay definición, en ese lugar donde no puedes encontrarte como una cosa o como alguien. Simplemente detente ahí. No te resistas, no escapes. No intentes entenderlo, solo detente ahí.